Siapa lagi nih? Ini kayak guru. Ini bisa bilang ini, dikit di bawah, bagus sih. Bali kasi Xiaomi. Seng, kalo Xiaomi kan dia ada fitur, dia HP. Xiaomi pung cas to, cas cuma 15 menit, pol. Seng, barang kan dia pake sistem apa ini? Udah, pokoknya ini kan dulu capat. Ini cuma cas saja? Seng ada, bali online. Paling capat. Ini kan, dia Bukalapak. Hah? Nanti suruh Senal. Suruh Senal bali. Udah. Cas 15 menit, kalo saya bali tuh. Yang lagi support. Siapa yang pake gitu? Beta pake. Oh, pas dicas dia pakai teknologi itu. Iya, kan. Senal tau beli. Senal tau beli itu. Beta tau, cuma beta pamalas tuh di bank. Bisa online ada tuh. Iya, beta pamalas nih kalo orang lain punya, beta pamalas nih. Ada apa tuh di ATM? Suruh Senal saja. Barang, bre, maitua seng ada, maitua ada bawa ATM. Suruh Senal boleh. Beta su bali flash cas dua. Beta pake kan par tiap ampa to. Tiap Samsung tiap ampa ni. Kalo dia pung cas dia, cas asli. Setengah berapa? Hah? 100 berapa tu? Seng mahal. 100. Seng lai, bali di Blibli. Iyo, supaya langsung, apa? Free, free. Ongkos kirim. Ini Blibli, Blibli samua ni. Blibli saminggu. Bali Xiaomi yang pake Redmi Note 4, Note 3 saja. Yang lain. Iyo. Banyak. Iyo, atau saya bali Note 4, dia pung cas original. Baru pake par samua HP tu, mame paling capat. Bayangkan itu, yang Tab 4 ya, dia paling setengah jam su pol. Beta pung anak kan bale baru bale kan 2 jam. Abis itu, dia bale baru bale. Seng percaya? Iya, beta pung cas di rumah, tes dolo. Iya, 1 menit habis. Ada, tapi yang, ada yang, tapi, dia ambil dari. 115, kalo seng salah. Saya su termasuk sudah barang, iya, barang beli di ini, blibli.com itu. Bagus, Pak, bagus, Pak. Maaf. Bapak Mes, maaf ya. Terus, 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 terus. Dapat tekan tarus e. Macam Cina lawan Korea saja e. Dia main di muka net paling apa? Kevin, Kevin, Kevin. Kevin di muka net macam net saja. Net. Dong kalo dapa pemain yang baru main kaya Korea, dong pung menang, dong setengah mati. Tapi kalo kaya tadi malam, dong pung gaya main dapa bola, dapa bola angka, dapa bola angka, dong pung suka-suka. Macam waktu dolo lawan Hong Wei deng Cia Jiao kata pa barang tu yang tinggi dua orang. Tinggal angka bola, tinggal angka bola, tinggal dong baku spes sampe. Dong menang dua, set pertama 16, set kedua dong menang 17. Iya, dua set saja, dua set langsung. Beta nonton. Yang paling sakit itu Carolina Marin lawan Israel. Iya. 18 ya? Carolina. 20, iya, 18. Carolina Marin 18. 18 dari 15, kalau 18 dari 15, tidak bola tukang jalan. Dia satu kali bersih. Paling sakit, kalau sakit, paling sakit kalau begitu. Masa seng bisa pindah satu kali? Kita nonton di internet, ih, coba pas buka pagi-pagi, ih. Lihat di TV tuh. Sakit ya nih. Masih menang. Lumajang. Beta pung pacar. Kalau Panigoro kan pagar. Pagar ini. Su tau pagar. Su ada. Jauh, 28-38. Weh, bor jauh, weh. Ada segini tuh. Wah, lari.